Kardo Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponika. Karbi lamar janalong nong nam kacit hangklong mati ke pacilai pen rada phan ke pangnek pon vera bang phu harong bipang chu bang so pir the pen chiwai tanglo monira chithe thang ta chipu thek the pir the pen kachi onang ji apor nang le lote kopi ko son pen lo netami chi otikang nang kok jogje lason si kai ke apor rada phan ke ra ver la pen lamar janalong ke pacilai pen solang do rada phan ke pangnek mona bang phu harong bipang chu bang so pir the pen chi o tanglo pu alam Karbi Anglong arat Karjulong pen manghu prongason si dokoklo. Birta ke longa tengke jangmi po ni phai ingkoi rei siarni anarlo poralom kopi ko son penone kohora soil conservation IB amithangamat apranchar mudet posi birta longdon. Alang like kedam tang pinanganar ni pentami prekjam Karbi alamar janalong ke pachalaya hi nanat pen solang do Karbi aradaphan ke pangnek monabang phulo. Lapen Karbi Film Society, Karbi Cultural Society pen chenglok prekjam rada saitami ke klema bang phulo sitami piniarni kupia kematha akisung ke dolone methang pen apran charmodet pu Karjulong pen Karbi solang do rada tum antami manghu prongason si dokoklo ahema sorpen ke pachini pona tengki komatni PA aphat kachitong damji pusi IB hemalong ke dam pusi pachini pon Lapen hem isiang bong tami thangnat kache bhong kaching chekta awi pusi a hema sorpen pachini pon halapu raikom sai khipen ke pachini pon thua tengke nonamat kopi koson pentong apran kachar mutloni thangta puthek thilang pinap mate jangmini phai ingkoi ra hiniarni dipu pon pen postmortem asai ke claim pen ang theklang dera phi lapen adonarap jirpi jirpo aphan lamthi arjuya ra phiansi ang tonalam chini ponji pusi pachini pon Daihuri penamosing ti Karbi Hills Live. Dam lang koma puni ti ho ni ke chini ni amian te di mala so PA ke wang ni ta ho IB ni chitong dun lang tu. Pare aman ke wang jui long ke ni bang ta usomar class do kong mati pare han an ki tun pitong man ke. Ente la kiso bogen ni kona prang me kiso londe. Ka ke chini don de hati phusi ke so ta ho. Di phulok si ke do. Ente di phu pen dak hem ke wang ni kona prang se ke wang londe. Ni thomne dolo jo arni jo hisab se dia la pulo ente la ni dia prang ke wang pena le to ko pini hem ka chi bhong la son ka char bo do ave chi bhong bhe ente nang li phan ko pini la son lam nang chi thang te kang do ma ko pini ave thang ta ave chi bhong ta ave chi bhong bhe ente nang li tum la dak la ton pini la son de ji po lam thenang tum pini ka chini ason do ji ma ave chini ni joy ne se ni lita han an pa men de lokai son bon lokai ta hem IB si do mat di pare jo bai la tum har ji te man ke an ta bi pikok lo har nu thi pu pen an ta dulan an bi pikok lo an pare enke jo si wang ve de lo ma pu lo ngen tum mang da hala gobien pi sai pen arti ki che andam ji lo chini ne de lo pare enke so arti ke basai hor lo pare enke jon pi sai bang na chi ru ra lo ma jo hoi lo jon pi sai pu ne lo hai a vi lo tang ho pu hi na tha ente la nang li tum la dak la phune phun ben ka ching ki dun la son ko pini agom long dun man te ko pini la son konde me la son do ma long don de ni li bang ke te nang li la difu do ber ke kopia kam si ke klem ne lang li bang be la kam jo klem mun ji pu bela kam chuk ndun ji pudi te nali tum phala sun se na tham ta ka te non hem ke bang pe ta me thang ka pre kala mang tham te nang tha the to nali men thanik tham te nili mene ka ban bipi nali a hem sora poklo ke di Kedam tangarni panjana long tomon kejap kethe par pika jok panjana long kikim bom ihum building krebrangan pinlo nilib MSC constituency ke parlo panjana hawara long kedam tang surihini ra inkoi ra hinian ingkan pen hem thepo kikim kirang boma hem kikim kirang kasoi thek tika joini labang so hem kedam tang jangmi pu ni phai kre troka jo por bhai kre sira chitima por tomon lapen herai ki klo hot paka hem tomon ponrang amat inghang ringrangan pinlo Panjan Inglong Turbong Academy School hemadungalong kopi skim penone kikim boma hem thepo hem kikim keranga hot rot kipi aso rot pirong lapen laso ka hingno dunbe ka rumalong abangke tait bhim mate ke pathir kluk jia phan isita kipi peda da joini laso atomon ke jabahot japon rayason dokoklo mate cement ki witang lapen ita ke pang nitang adim tomon ke thea hot inghang dak dak dadamat a hemar pong krebrangan pinlo Engineer ta kipita chokche contractor la pen arpu ki do tum ale ka choyan do ka sonsi klang ponlo athe tomon ke jabahot paka hem ke hing nupuke arjulong le pinla lapu ita kipi asai ke oi sang tita mimisi pirong ajoini pusi thek ponlong
lason si arum kedam kebang phere mimian penlo laso hem thipo kikim nilip MSc pobitro rong pia hemadunglo lapu bokajan LAC MLA Dr. Numol Momen lapen KAC CM Dr. Tuliram rong hangatum kopiko sontong saike deng pantujini lake mo porsi nang thanpo akimia phan rada tuma phan lapen kadokabia phan si kewan pi lapen abar saike pi pon binong polote prabjin pen labang so hem kikim kerang pon thupa meji aphan saideng pon seraksi kemi pusi rada tumpen ningje pon renti koila matipen Moses Teron Karbi Hills Live West Karbi Anglong adoya hoyalam ki penajok Karbi pen chumang asong bong ron thama ke doji asonsi angring do aso nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adoya hoy non puan dak ke thir thedara jok Karbi pen chumang asong bong ron thama ke doji angring sidolo bangso ke pang samji aphan pura non puan dak Karbi Anglong ka chari ke theke dingatum lam i theta non puan dak kaning je donalam ka wedera jok hada ke do akarbi atum a okchikom rom ramasonsi donanglo Bangso along Karbia Kaikisung Lupuma Thasi KSA Hamren Regional Committee Maipu Prasanto Inti Japon Linsi Adimalong Damsi Karbi Anglong along li Aparman Chirai Tipsi Pinian Jo Trok Nitrokan Pleng Tanglo Tangte Kopia Potsi Piniar Nianta Karbi Anglong Kachariatum Lamthei Sita Ningjidun Hai Hider Loputa Karjupon Pedo Matenon Kidobom BJP Asor Karpen Bangso along li Chojordar Lumaputa Karbi Anglong Kachari Keti Kidingatumaphan Arju Pontu Jongsi Jordan Lopuloti Thandak Nangji Pusi Pachinipo Bang Solong Pini Nipaing Korei Siani Karbi Anglong Women Justice Forum Central Executive Committee Maipu Violet BP Lapen Arisang Huatumpen Karbi Anglong Lapen Meghalaya Aduya Hoi Alongan Palidamsi Dakedoa Karbi Atumaphan Aning Pathi Dikangsi Bangso Karbi Anglong along li Kona So Phan Ke Longli Chimoni Sita Pilongli Pu Tok Jira Lopen West Karbi Anglong DC Aphan Pinpuralo Pajir Tekanglo News Text Report Karbi Anglong News Nijang Karbi Anglong Dongkamokam Open Stage along Karbi Hong Haria Mai Pen Body Reshuffle Mati Arpu Kimika Chipek Pontu Bangso along Putot Arpu Maipu Lapen Kongchun Bang Kangwai Hako penta iliso Karbi atum ki Hong Haria dhorom si kirim saidi lasipini aphiong Hong Haria ron nang prayong ajok non puthot Hong Haria ron ke ot ke pang tang pon thunang pura Karbi Hong Haria mai nang sengnang koklo lason sipini bangso mai long kadokabe pen bang phok kapra isi members an chitong petsi mai long chiparai pon lapen ki kachithan kachimum pon non ke wang jilang pen ki ilitum Karbi Hong Hari anso se ke pang tang pon thunang jilang Ilitum le jong si pangtang pon pi pulotangti. Ilitum lapusona tengsi do bompo. Lasi kadokawi Karbiara to anatum sitami un anpen. Kengkam nakache jordun jiaphan bidisar. Sikari katharpen than pachinipon. Lason si jangmi puachiklo ni phai thong kebani. Executive meeting ke pado jiaphan sitami arni hokpon. Lapen adim laki waisong pathu aklamalong. Lapen piniar pukachipe kamen laki maipu jensing ronghang. Lapen Kong Chunbang, Longkesor Phangchu, BD Sir, Sikari Kathar, Sir Imbe, Borsing Terang, Hanson Road, Timung Lapen, Khorsing Timung. News Text Report, Karbi Anglong News. Kadang-kadang tarik kertam tarik kerja bang kerja tum festival resor Karbi Anglong amai conference dulu. Kalau bang so ni nona kimi kapacari pon dia pan ningkan ke thama farman kapacari pon dia pan ini sini tum abang so kimi arku ingwai pon thulo kadog bedak ketong sarben chingwai lo sidak kimi arku bang nona kini ke chingwai pon kangwai pon ratang kangwai pon mai phu la kai jan sing rong han lang li dong kam se hem tan lang li dipsi do dan general secretary bang ke kedam tanga amai phu lo akai long kisar phangchu alang phasi general secretary pu peklo dan kadog we dak vice president bang phodo dan joint secretary bang phodo dan office bearer kadog ben bang phokebra isi committee member sipini thimlim pen Karbi Anglong mai la nikan ke thom ka pachiri pon ye phan choklim ba in thimlim pen pinyar ku kangwai pon ang bengalong bang
maduta aning oi pin pen ninga klong pen selang teman deng polo president secretary pen don members semanta Karbi Anglong arat phanta chuning rilo Karbi hongare adhoram an sase kapang tang jelong nitum along nang chirap chi todun pen dum Karbi akhai adhoram lo pen jutang pereng jelong semet Karbi honghari kemang along nang chirap chi todun ko kuning thesi nitum nilin alam thela sin ton isialam ala nalitum la Karbi honghari amai sengdet apit pen netumla biya baru ke dam pustamila garia pranglong la lothearong kokponlong lelupu pangdak det apita non ta ako rakon thuboma so si thekpon thulong la sila so puthana kum kopila ko la solam the puthak ba geni tum kedam tang tarik kre ke thompen kre phoga chingwai long si cherai pon chollang ma si rong so rong bot ajur ni tum la solam the pile adonela sining ke thedo ni tum la solam the bang Karbi Anglong je semet la hongharia dharam kirim mataman akarbi atuma bangke dak cherai tengpen deng ponji la ben khoi ponji pun ni tum ni ke thedo